step goksong ajalano kaham kenai sungnai di parani pumarok no refrigoi kheta botok botok tam khang norok no abatai sara nanglak norok bujiyo hai diba norok direct salia ajala tabuk tam khaika koroksa burino khogoitlang thanga suprakna bakoi to nugoi manmani ajalani bumungke Surojit Deborma buri maya ajala 10-15 bosor ongkha 10-15 bosor ungmani yagulo tam khainebo amtui website ni video nai thungmang bini mokol rok habjak pura background bukurungjak bin mukhang nai no norok nugoi makhana bo belaino raram chacha mungjak inge bo tension nangjak tam khainai noi inge Surojit belaino tension tai frustration rong sob somoy no budike buri manai hinoi nai inge tai bo borongni parani ko buri no nugoi makhana photo tak display o kormotibin bumungke bono propose khaika fu hamjagoi ni saka aburi bono juta ni 6 number phunukri khabu bon mogoi belaino joli jagoi tabuk Surojit aburi no suprakna bagoi khogoitlang thangka 6 tarik 6 March 2023 Surojit kormoti no khogoitlang mani besi dit kaya khupu ge buwa fa song asuk no koimong je bono nukhangge hisa contact khaidi ni nai ge Surojit no burini puma fa asuk no koyu je nung license namoi gari chalok di gaulo license kuri gari chalok khangke accident rok ngoi thanga ke kebu subai to subak lakhai diba tom tang license namoi suprak dita